mi kavait palmaa muusikainen, kato sumsum. 70-30. Mida vittu vaatsest? Elsa, suurt tähed sulle ka 5 kuud. Haip, haip, haip! 70-30, muidugi teda. Väga õige, väga õige, väga õige. No Kaja on ikka täitsa lukus ju. Kavait palmaa. Ja või kavait palma muusika nüüdka tussumssum. Oi vittu. No selgena. Mis selle kolagiiniga ja Mihkel Aleksoniga on? Kas see kolagiin peksab Mihkel Aleksonti? Ja peksab küll, jah. Nii, selge. Tal on abi vaja. Traumalised abid. Tuleb, epib kaas tuleb kohale. Ja peksame selle kolagiini surnuks. Epiku kaas. Epiku kaas tuleb. Juba inimese loom on see kolagiin. Türa, mida vittesin? Mis siin toimub, reis? Türa, see TikTok on ikka nii putsis koht lihtsalt. Ma ei viitsi sest pikemalt rääkida. Ega mul on olnud... Ja ta on laulanud, aga mul ei ole viitadest sentimeet. No ma räägin, mida need naised siin passivad, mida nad mõtlevad ja loodavad nahkudes. Oota, mis asja ta just ütles? Sentimeet. No ma räägin, mida nad olnud. Ja ta on laulanud, aga mul ei ole viitadest sentimeet. No ma räägin, mida need naised siin passivad, mida nad mõtlevad ja loodavad nahkudes. Nad näevad ainult mingi kuradi välimust. Mul ei ole mingit 15 sentimeetrit, noh. Miks ma muidu tegin siin juttu? Kuredi teeks Rista, kuredi suuremusest. Türa, tal on ikka mure. Tal on ikka mure. Ma ei tea, millega nad mõtlevad. Neil ei olegi mõistus, neil on kuredi liiva teraraist, noh. Siia hakka ja mind ei huvita, noh. Mul on täit... Minul on täitsa savi, mis siin räägid. Iga mees siis, nad võivad julgelt edasi astuda ja minna oma teed. Nii on lihtsalt. Seda ka, ja mis ta isegi... Tõelist edu, rais. Isegi kui tal oleks see suur riist, on ju. Isegi kui tal oleks see suur riist, siis mida ta sellega teeb, nagu? Mis ta teeb sellega? Esimene küsimus. Ta ju mingi sebib kuskil internetis mingi 14 aastaseid. Ma ütlen, mida ta on, ja mina näen, mida mulle pakutakse. Okei, ma panen... Selles mõtlesin mulle. Kas naine natukene räägi mata, ma ei kuulnud hästi, räägi uusti. Siin. Kuuled või? Tegelikult ma eksi. Mis juttu sa suust välja ajad? Kas sa ise ka aru saad, kui loll sa oled või? Ma olen eriti loll, ma olen eriti jõhkeri, ma olen türastanud munn, kes tahab sulle perse kerrata. Ei tasa! Türa, ma ütlen sulle, ma tahan perse kerrata! Vanad vitud on koomas! Nii intelligentne mees, kes võetab kõigile perset! Kus see siil on? See on siil! Tungu siia laivi, rääkiku minuga juttu! Äkki peaks tööle minema, jaa, ma teinki tööd siin praegu, sa ei näe, ma tututad sinna. Sa ei näe, ma olenki tööl täis kohaga siin tututan. Vaata, ma kaeg mul kulub siin tututamise peale. Ma olenki tööl, kurat, aru ei saa, või? Ongi nüüd, ta on tööl, nüüd. Ma on see, et keegi räägib seda avalikult. Ma tean, et need eelnevad inimesed, kaas arvatud üks inimene, on ka TikToker, ta ei ole rääkis. Oota, aga mis teema sellega on, et see mingi, et see eit on ju, see Cola Chase keppis mingi selle Martiniga või kellegiga ja siis jäi vist sellele Mikule vahel, oif vabandust, jäi sellele Mikule vahel, et ta keppis mingi teise tüübiga ja nüüd see Miku on ikka temaga koos. Mis teema sellega on? Rääkinud seda laivides, ta ei ole seda suud lahti teinud, ma ei tea miks. No, jääte on küll, ta ütles, et kui suu lahti teed ja räägid, siis ta leiab su maa alt ka ülesse. Minu pärast leidku minka maa alt ülesse. Ma võin ise... Aga see Martin on teks või? Aa. Vastu minna veel. Ja kes see Martin on? Ma ei kujuta ette, ma ütlen ausalt. Ja ma olen sellepärast, ma lõpetsin kogaksuga kõne ära. Ta keeras, ta lihtsalt keeras autodel ette. Kas ta valetab? Kas tal on nii häbi või? Ma ei tea. Ma ei tea. Mille kuradi pärast siis?
Ja täpselt nagu, teate, need naised, kellega ta on varem olnud, kellega ma olen täna suhtlenud. See on nagu, see on nii üks ühele, kõik on nii üks ühele. Et ma võin rääkida, mida tahame. Tema räägib kõik ilusaks. Rasta teeb seda. Aga kes vähegi on kuulanud tema laive, siis on päris palju puusega pannud. Ta ei mäleta oma valesid. Ei, ma arvan, et ta minuga ei saanud nagu selles suhtes väga hullu panna. Ta teab, et ma plägutan kõik välja, kui ma närvi lähen. Mul süütenöör on päris pikk, aga kui see ületab, ma räägin kõik välja. Süütenöör on päris pikk. Ja ta, ma arvan, et ta teadlikult ei saanud minuga nii hullu panna, sellepärast, et... See kola on mingi psühmutti. Selles supis ta ei rabele välja. Kuigi kui ta on narksissist, kui ta tõesti on nii narksissist, siis ta rabeleb igast pasast välja. Reaalselt. Ja mul on... Kui ta on narksissist, siis ta... Sessa, rabeleb välja igast asjast. Okei. Neid noori naisi tuleb. Kui reaalselt te mõtleksite, et see ei ole päriselt. See ei ole päris eluna. On küll, ma võiks nii palju suututada. Ma joon natuke teile. Ma ei suuda vaadata seda 5 minuti. Mul läheb süda pahaks. Ma ei saa lihtsalt vaadata neid. No nagu täiesti nullist. Ma ei saa aru nendest inimestest, kes suudavad seda nagu iga päev endale sisse hingata seda paska, mis seal TikTokis toimub. Ma nagu, noh, ma nüüd mingi semi jälgin. Et ma nagu kuulen ja kuskilt näen midagi ja siis ma ei liitsitan ja värki. Aga nagu no niimoodi, et ma nüüd vaatan neid laive lihtsalt. No türa ma ei suudaks, noh. Ausalt. See on nii julm lihtsalt, sul endal hakkab kassima ju, ei või? Okei, ma räägin ära sinu kokku. 7 minutit. Pane see vesi kinni, türa, ma ei kuule ju. Ühesõnaga, jah. Noh, räägi nüüd. Eks mees lihtsalt teadis seda juba ammu, et ma tulen ja olen jõuludel seal, ta juba ammu teadis. Aga täna ma panen pildi kokku, miks see võis niimoodi olla, kuigi ma ilistasin ka eks mehele täna. Suurisin, kas Martin käisi jumal seal maja juures, et äkki te suhtlesite. Ta väitis, et ei suhtle. Ja siis jumala ootamatult järsku, kui meie jumal oli, enda ütles, et ma ei taha minu, et mina jõulude ajal seal olen. Aga edasi ma ei räägi, mis oli. Ja tegin selle lühidalt. Okei, ma räägin teile ära kõik, mis oli. Ma räägin teile ära kõik, mis seal oli. Ühesõnaga pidin minema eksmehe juurde. Siis ma küsisin Martinilt, kas Martin käis mu eksmehe juures. Siis mu eksmees ütles, et ei käinud. Ja nüüd mu eksmees ütles, et ma ei tohi sinna minna ja edasi ma ei räägi. Mida vittu, ma ei jaksa kuulata ja see oli 1 minut. Ma ei kujuta ette, mis kuradi sahmimist siin ülejäänud 6 minutit edasi käivad. Ma lihtsalt ei jaksa tegelikult.